Hola, hola, ¿cómo están? Sean todos bienvenidos a un histórico del fútbol mundial, una catedral de este maravilloso deporte. El histórico Coloso de Santa Úrsula nos recibe hoy el Grande de México, el Estadio Azteca. Con Mario Alberto Kempes, como siempre, en la compañía. Fernando Palomo les estará llevando cada una de las jugadas. Disfrutaremos de otro gran partido de esta Liga MX. Las Águilas del América estarán enfrentándose a las Chivas Rayadas del Guadalajara. Realmente los técnicos han preparado este partido de una manera especial. Los dos quieren ganar, pero bueno, hay solamente 3 puntos en juego. Ya veremos quién lo logra. Vamos a conocer a los 11 titulares de las Águilas del América. A guardar un poco la compostura con este 4-4-2, Mario. Y sí, quiere gente experimentada tanto atrás como al medio campo. Y ya veremos lo que hace en adelante. Es así como hoy juegan las Chivas Rayadas del Guadalajara. Si los jugadores son respetuosos de los principios de este modelo, seguramente tendremos a dos jugadores adelante muy cargados y pegados a la banda, tratando de jugar por afuera, tratando de abrir los espacios. Vamos a ver la pelota, el conjunto del América, y nos ponemos las pilas. ¿Será que se viene el gol ahora? Han llegado muy bien a quedarse con la pelota. Ahí tiene la pelota y en campo contrario. Nada de eso, va a andar comprando el árbitro. Siga, siga. Y ahí está, le dicen bye bye, chau, a la pelota. Balón interceptado, no han completado la jugada. Hay calidad de mágico detrás de ese pase. Brizuela. ¡Gol! Ni un cuarto de hora en el partido, ya tenemos gol. Empezar el partido así tiene dos caminos. O se queda como estamos o vemos muchos goles. Y volvemos a ver el comienzo de esta jugada, ¿eh? Ahora fíjense cómo recibe el jugador. La toca de volea, pero no pegándole fuerte. Y convierte el gol. Es una magia esto que tiene en la pierna este jugador. No consigue robar el balón y será lateral. Y continúa por el costado. Centro al área, muy congestionada. Llega y saca la pelota de cabeza. Lateral. ¡Qué buen pase ha metido! Este equipo está dando una cátedra de cómo tocar la pelota. Molina. Se viene acercando. Continúa la clase de precisión de este equipo. ¡Qué ganas de abrir un espacio tocando la bocha! Ahora Aquino. Buen trabajo de la defensa. Buena pelota entre líneas, hay chance. Partió demasiado rápido, ha quedado en posición adelantada. Y han perdido la pelota ahora. Ley de la ventaja, el árbitro dice que sigue el juego. Qué bien aplica la ley de la ventaja.
Esa pelota se va por el costado, hay lateral. Sánchez. Henry Martin. Sánchez. Esta puede ser buena, transporta bien el balón. Ahí van los dos buscando la pelota. Lo llegaron a apurar ahí en su propio campo. Buena recuperación en zona de peligro. Ahí va, habilitado para definir. ¡Gol! Un gol hecho en la fábrica de la presión alta. Ahí lo consiguieron. Obligaron al rival al error y ahora se abrazan con el gol. Ay, estas distracciones, Fernando, son de risa. Aunque el que la comente tenga que llorar. Porque no se puede dormir. Le robaron la pelota y le convirtieron el gol. Hay tablas en el marcador, uno para cada uno. Regalado el balón. Molina. Miguel Ángel Ponce. Esta puede ser buena. ¿Y la pelota a quién le queda? Aguilera. Ahora Aquino. Puede cruzarla. Ese chimbomba que es fácil en las manos del arco. Fácil recuperación del balón. Señoras y señores, termina el ataque. Le están ganando fácil la pelota. Se va a escapar por la línea de cal. Jesús Sánchez. Gran centro. Ahí están rechazando la pelota. No pasa nada con esto. Esto es para ganarlo. Bueno, muchachos, ya escucharon al árbitro. Esto se termina en la primera parte. 1-1 el partido. Arranca ya la segunda mitad. No haga sufrir a la gente, señor árbitro. Que suene el silbato. Otra buena pelota. Este chico está iluminado. Y ahora es pelota de ellos. Atento que parece buena. Esa pelota cruza el área y lleva fuego. Maravilloso lo que ha hecho el defensor. Oportunidades no le faltan para adelantarse del marcador. Y el público se hace sentir. Llueve el córner al centro del área. Es un artista con la pelota. Jesús Sánchez. Ha regalado la pelota en un lugar increíble. Atento que se viene. ¡Gol! A buscarla dentro. El gol que refleja los beneficios de la presión alta constante. Yo la verdad, Fernando, que no entiendo lo que estaba pensando el defensor. Si hacer lo que va a hacer después del partido o lo que hizo anteriormente. Porque la verdad se le nubló la mente y no sabía qué hacer con la pelota. Vinieron, le robaron la pelota y le convirtieron en el gol. Cosas que pasan. Molina. Se le fue la pelota. Aguilera. Interceptando el pase.
Busca encontrar la jugada. ¡Buen disparo! Buena la del portero. Pelota al área, pero es dominada por el rival con tranquilidad. A ver si lo empatan desde el córner. El córner que llega al área. Es fácil la pelota tras ese cabezazo. Pero un peluchito le tiraron. Martínez. Parece que la pelota quema, la han regalado. Toca bien la pelota este equipito. Esa fue buena. Una entrada fantástica que termina en córner. Qué bien le pega con el empeine. Ahí, dentro del área. Y tal y como estaba ubicado, la puso a la izquierda del arquero. Juegan desde la esquina. Se viene el tiro de esquina al área. Han recuperado la pelota y en zona de ataque. El cabezazo y la pelota que va arriba del travesaño. Balón interceptado, no han completado la jugada. Esta puede ser buena. Dentro del área llegó a barrir. Y acaban de perder la pelota. Y ahí está, se va escapando. ¡Gol! ¿Qué me contás, Marito? 2 goles de ventaja ya. Yo creo que no sé si es merecido, pero los goles son los que marcan la diferencia. Y acá vemos de nuevo cómo logra vencer al defensor. Salió, hermano, una jugada perfecta. Un tiro muy fuerte de media distancia que el arquero nada pudo hacer. Y por ahora el marcador 3-1. Han llegado muy bien a quedarse con la pelota. Con algo no está a gusto el técnico visitante. Cuando se escape la pelota o en alguna pausa habrá cambios. En cualquier momento se produce el cambio. Desde el banco el técnico busca un revulsivo para su equipo, a ver si resulta. Quiso anticipar el pase, se encontró adelantado. Es increíble por esa desesperación de llegar ante la pelota. El juez de línea lo vio, le marcó el offside y acá se terminó la jugada. Parece que la pelota lo esquivara al América. Ahora, las oportunidades para marcar no se hicieron esperar, ¿eh? Tuvieron poquito la pelota, pero muchísima efectividad. Hay algo que ha notado el técnico visitante, Marito, porque ya ha dado la indicación para que se vengan unas modificaciones. Sí, hay cambios necesarios en un equipo y no tiene que ser ni por lesión, ni por táctico, ni porque tiene ganas técnico. Hay oportunidad de cruzarle y hacer daño. Se anima. Una muy buena tajada del arquero. Y la verdad que en tiempo suplementario, Fernando, una parada de esta es importantísima. Tsunami de oportunidades en el área. Llegó la bocha al área y le rechazan. Había dicho que era buen rechazo, pero termina en el rival. Madueña. Regala el esférico. ¡Ojo con esta! ¡Viene! ¡Gol! ¡Entró la pelota!
En esta repetición vemos cómo comienza la jugada, qué bien es ese pase atrás para que llegue esa pelota a su destino. En el 2 contra 1, el arquero queda normalmente pagando, es la víctima propicia de aquellos que saben hacer bien las cosas. Y el gol hay que festejarlo, señores. Sorprendente que ante semejante repaso hayan dejado que el partido llegue a su final. Me sorprende de verdad. Solo 2 minutitos le quedan al partido. Se les escapa la chimbomba. Ahora Aquino. Habrá 3 minutos de tiempo agregado. Miguel Ángel Ponce. ¡Gol! ¡Golazo! Podrán haber perdido el partido, pero no el espíritu de competencia. Igual el festejo bastante mesurado. A este ritmo van a marcar todavía más goles. Nos ponemos 4-2. Se viene solo ante el arco. ¡Gol! ¿Qué digo gol? Fue un golazo. Señores, vamos a ver repetida esta acción ofensiva donde el defensor queda mal parado. Se escapó solo Mario con las múltiples decisiones que pudo tomar. Eligió la mejor. Tomó la... Y ahí está el último silbato de la jornada. Victoria para los locales. Oh, la verdad que sí, ha sido el mejor equipo en este partido. Se lleva una victoria más que merecida y la diferencia de goles así lo demuestra. No vamos a ponerlo como las grandes figuras de la cancha para el partido de hoy, pero su nivel ha sido muy correcto. Yo no sé si el entrenador hará que trabaje en sus defensas, pero este jugador ha marcado el gol, ha jugado muy bien, pero el equipo otra vez ha vuelto a perder. Buena recuperación en zona de peligro. ¡Gol! Un gol hecho en la FAB. Ha regalado la pelota en un lugar increíble. ¡Gol! A buscarla adentro, el gol que refleja. Y acaban de perder la pelota. Y ahí está, se va escapando. ¡Gol! ¿Qué me contás, Marito? Regala el esférico. ¡Gol! ¡Entró la pelota! ¡Gol! ¿Qué digo gol? Fue un golazo.